musuk wak pun tok se reng serengnai engsio umang blino nai khan ke nai khan ke wansuk thai klayo Tripura hastini Tripura sarok siminya musuk wak pun tok sudano lekha kereng ngbai khana hanai Abotamo Tripura sarokni thayo Tripura sarok reng serengma thayo balai kusuk kaman de kalaikha eba balai tola kalaimani de kok kalaikha balai nowanama singsa kok Macaya manuya tangmani kokle alaidano aboto lisse nabailia phia ba athayo rung serengri tangnai rongni lekhamung chung tubungno lekhawi naikhan kebo lekha bagla khana tamni baiki agini jorao ke tongoi tongo borok rok lekha pora porilaimani phia ba katal khlai tripri khorangni mangplio kasai phaimani kokhe obono shui wa pun tok sudase rung serengri 5 6 7 8 dok kai tongbai kha Norok nogoi tongo Tripuri khorangni mangplio Lungphung Senior Basic School ni mangpli opti haiklaino Ompi Nogorni Bebak SB School by Junior Basic School ni mangpli Abisingo Pal Thaksukjak School ro Amendra City Batapara Darshan Riang SB School Ekjon School Moibongri Kaskobari Hai teibo kwbangma tongoi tongo Tripuri khorang ukok tmano tui amjogoi nai mani ukok no Tripura hapangbo saimanya engya hanibo khana kha tamo Tripura hapang sini Tripura sarong no lekha maya theilai sidinora de hanmani kalaikha Tripura sasrai ro rung serengna bagai thangaibo school lo hakchalni bagai sin rung phrugnai ro kahamkai thangthayani bagai borokbo kami amjoni school rongno yakarei English medium rogo thangmani koktumarokbo jeng sawi mankha Tini opti hai khlai school o sui musuk wak pun tokrok rung sereng tongmani abo sana thangkangkai saboni se saya klai abo sana thangkangkai ya phangpruni siminno sini rung phurungui tongnai rokni no chayale klayo Tabuk naithai obono TTAADC hapang u samung tang butang rongno bopti hai khlai samung tangai sasaroi tubuno tei Tripura hapang obono bopti hai khlai samung sasaroi phaino phaidenge khapangni Tripuri takhokte bukro norokbo chini Tripuri khorangni mangplio khlainai di kami amchoini tongko sangtongnai lugrokni kok Puribo English school ro thangata khungo O jaga ke porni kiri kita. O jaga kere bro ni bumu le tongo hai phano ayang thangata Oro mung ke tong cerai ni na sekolah. Petra halai kan dapat di sekolah hirsit kasinin. agini semi school jaliata amne bagai Ono digi thangta. unon digi amhaita Nerok simi apa? Am teke ngtong. Bisi besar orang ka koi besar. amole Ek dui besar kata kakana. laika Lagi na. pas besar Ke oro teacher rok ka pharat phai borok phurungna mane phurungtung phurung student phai pano borok pharat phai ro Delhi da phai. Delhi phai na. Hai mana wais sunugo. Emne maso koi barok sopai barok Abo to gona khajiya oron borok ngsi aba. Muka sekolah jehetu student kere happen bong mung tongi tongo ba. Bong ni bagai chajana rok to phainya. Amorok ngai ringi rok bada bag Bagi. bagiana parro. serai rong phano bagya nari hore je register ganang rok khor busuk register ganang na norni parani serai ni school ni serai rok Amo liso baso amole liso lis na ke sai mana. sai manata emne o school je o kamini trai rok simina puri na alka kamini thai pura agi rok amle age rogle Maku kon dau jangan. oron semi orang sini haike norong ni o kami wo school tongi phano tamu bial nangai oino kami ni school o thangai porengan nang khamo ni sare amo angke age masor bul khlai kata kisa sanai kami sanai moro dile phaya angke Sabta baba isa. amo baisa Ama hai. amaita Satro bahai nostong khole. Katani tenis par hai ke sejaman kok ngkata. age le jengbo ani bungphano bung tongnai angbo ro poreja apon masor do dile phaya ta amne bagai chini kamini chera ro onno Alka jaga thang kita. kata